Hola chicos y chicas del grupo de tercero C. Bienvenidos a nuestro primer video del ciclo escolar. A todos y a todas los que no me conocen, soy la profesora Iracema. Bienvenidos. El día de hoy vamos a trabajar con nuestro nombre. Vamos a identificar el sonido que tienen algunas letras que conforman nuestro nombre. Te invito a que pongas mucha atención y sigas las actividades de nuestra primera clase. Lo primero que vamos a necesitar es nuestro nombre escrito en una hoja. Recuerda que la primera letra de nuestro nombre tiene que ir de un color diferente a las demás. El año pasado ya estuvimos trabajando sobre nuestro nombre. Por lo tanto, si tú ya lo sabes escribir solito, lo puedes hacer. Y si no, le puedes decir a tu mami que te lo escriba. Ahora, lo primero que vas a hacer es en revistas o en periódicos vas a identificar cada una de las letras y después, ya que las hayas identificado, las vas a recortar. Yo he ocupado el nombre de una de sus compañeras. ¿Qué crees que diga aquí? ¿De quién será este nombre de tus compañeros o compañeras? He buscado las letras en periódicos y en revista de cada una de las letras de este nombre y he encontrado las siguientes. Ahora las vas a acomodar arriba de cada una de las letras que escribiste o que te escribieron y las vas a pegar. ¿Conoces alguna de estas letras? Muy bien. ¿Sabes cuál es el sonido de esta letra? ¿Cómo suena? A ver. Exacto. A ver, repite conmigo. Su sonido es I. ¿Te acuerdas que ya lo vimos en clase? Como el sonido del ratoncito que está buscando comida. Ahora, fíjate bien, vas a buscar una imagen que empiece con el sonido de la I. Yo he encontrado algunas imágenes aquí y quiero que tú me ayudes a identificar cuál de estas imágenes su nombre empieza con la I. A ver, vamos a empezar. Indio. Indio. Sol. Sombrilla. Iguana. Hay dos, ¿verdad? Hay dos aquí que empiezan con la I. Indio, iguana. Entonces, cualquiera de estas dos, yo la puedo pegar arriba de la letra I. Ahí. A ver. Aquí dice Isis. Pon mucha atención en el sonido, ¿eh? Y ¿cuál imagen irá? ¿Cuál suena con S? Iguana, sol, sombrilla. Exacto. Sol. Entonces, el sonido de esta imagen empieza con S. Por lo tanto, debe de ir arriba de la S, ¿verdad? Ahora vamos con la siguiente letra, que es igual
la letra I. ¿Cuál voy a pegar? ¿Iguana o sombrilla? Iguana, ¿verdad? Muy bien. Ahora este iría aquí. Y por la última letra, que es esta, tiene un sonido de S. Y esta es sombrilla. Ahora sí, la vamos a pegar acá. Recuerda que aquí dice I, si, s. A ver, repite conmigo. I, si, s. Y aquí está la I de indio, la S de sol, la I de iguana y la S de sombrilla. Eso es lo que vas a hacer con tu nombre. Recuerda primero a identificar en periódicos y revistas las letras que conforman tu nombre. Y después, imágenes que tengan el sonido de dichas letras de tu nombre. ¿Sale? A ver. I de indio. S de sol. I de iguana y S de sombrilla. Y si. Lo que acabas de observar, ahora lo vas a hacer con tu nombre. Fíjate bien qué letras tiene tu nombre y también haz el sonido. Busca cada una de las imágenes. Espero que te haya gustado la clase del día de hoy. Adiós. Espero tu evidencia.